Previously on your favorite TV show. Unikuisenge pa umariro muntu hiyo. Unikuisenge. Iwe usangula choncho ndiako. Unikuisenge muntu hiyo pa umariro. Amba si bweni wako na. Unikuisenge. Machaka! La shume. Una ntamwa katliki kati mume kafaki vilo. Ayo, mota baba. Sinkhali mene wewe. That's why ndimakonda. Ukangotengamo. Undibweresera. Mwina kuteka kuti mwina kuja kumabhiro aturuka. Ndio undibweresera wallet yanga. Ukatengemo. Ndio ndingavanga kungochoka ngati. Ndio ndini. Uzwakala shumeka. Akana ndio kuti wewe ndineyo basi. Basi. Vetko anguzi basi tonto. Ndichonse chimene mulungu wandonesera paiwe chimene sichili bwino tichikonze. Yes. Muzina la Yesu. Yes. God give a man of God. Muzina la Yesu. Yes. Samuka. Yes. Samuka. Yes. A prophet. Samuka. Awesome someone is a man of God. Inu. A prophet. I'm praying. No. This is serious. I can even see the spirit of transfer. Tukutoka mbali. Yes. Anatukwera mbali. So in the name of Jesus. A prophet. No. Allow my hands to move it. Is this how you pray for people? Is this how you pray for people? No way. A prophet. Happy? Eh. Umadziwa zote happy. Happy ndiye kuti Nisingalo muntu wakondwa. Ine sindikukondwa. Bwanji. Mwana wanga wasowa mzukuru wanga. Denzi uja wasowa mzukuru wanga. Ndiye atangomva makombora aja apa New Year aja. Uyo wathawira kunja. Urendo. Pano wina kuti anamuona chakuikwendeni huko. Ankolo wake alondola kumeneko. Ndikumene amuona. Inde. Ndiye mwakhamu kusakasaka. Tusakasaka. Hayi musadandaula apezeka. Apezeka ndithi musadandaula. Inu tupaja tunanunso. Mwina ndinu mukumusunga eti. Apezeka kuti. Mudziwa kuti apezeka. Koma tu amayi ndikuyambikeni mwachena. Ndachena ndimene ndimakhalira ine. January chuchita kuoneka kuti mwalo wadi 2025. Ine ndimakhala chonchito. Kwangatu nikuchena. Apa maonjeza. Ndaonjeza? Iyayi, atera laso naonso si akunayi. Tioneni. Ndani angasoke kuno ku Malawi kapena kunzuzu kuno. Angasoke chonchi ndani. Hayi amwachena. Indeka. Ndithu. Nanunso muzichena choncho koma kwanu osati pobwera kuno. Chifukwa uzakhala ngati upikisana ndi ine. So pano nthawi wabwera nthawi yanji ndikuona kuti ukonza ujeni mipando nthawi ine. Wabwera nthawi yanji. Chama 10. Munthu kuntchito kubwera nthawi 10 o'clock. Chifukwa kunali vula ndifake ndachedwa bo mnandu zoti ntchito ndizamba 7:30. Uli ndi umbrella. Umbrella yake ndiyo kuti ndevula so inali ambiri. Inde timafunda kumbali. Hayi. Usamale ntchito. Ndigwira. Ugwira nthawi yanji anthu panopa ufuna kuti azakonke kukhosi. Ndimalizisa amayi usadandaula. Hayi, ine zimenezi sindigwirizana nazo. Chibwerereso pano sungandilandire oro chikwama kuti amayi abwera. Hayi, pepani. Abongwe awa. Mukaipeza kuti ntchito ikakuthera ni muno. Bongwe ngati ku school. Bongwe kaya munagwirapo ntchito ine. Munagwira kwanda? Ndipo munthu amene amangodandaula daily. Mene ndiudandaulira ine ndinu. Kaya kapena tione koma mawa ndione kuti by 8 o'clock muno muli bwinobwino. Zonse zakonzedwa bwinobwino. Osati mipando mwamba chonchi nthawi 10 koloko. Mawa ndilawirira. Ayi. Muzapeza chili chose ndakonza.
kupandapo mukundidziwa tu ikutherani paja timakudziwani ndi dzina loti Cynthia. ngati sinzakupasani makhofu ndiye kuti iwe yatha ulendo kwanu ntchito koma ndiyesetsa chifukwa ife muno tufuna munthu azikhala serious kumabwera 7:30 akonze mosemu anthu akamabwera azisangalala chifukwa mtawuni yonse ino klabu yabwino ndi yomwe ino yathu basi koma ndiye mawa muli pa warning pano mami ndiyesetsa mawa ifisolo ndili pano chabwino olo dandaule klabu iyi ndi yanga ndi mwana wanga khalani nawo mugulu la anthu omwe akupindula ndi Northern Hospitality. Ife Northern Hospitality ndi akadaulo popereka maphunziro apamwamba a hospitality management. Siziliranso zochuluka ngati muli ndi MSCE kapena JCE ndikuti mwayi wophunzira ku Northern Hospitality watheka. Fees ndi 300,000 kwacha pa miyezi 6 yomwe mumaloledwa kupereka kawiri, ndipo miyezi iwiri ndi ya mkalasi, miyezi 4 ndi ya ma attachments omwe sukuluyi imafuna yokha. Ku Northern Hospitality mukaphunzira za food production, accommodation, front office, komanso food and beverage services. Sukuluyi ndiyovomerezeka ndi activator ndipo mukamaliza mumalandira certificate. Tipezeni lero a Northern Hospitality ku Mzuzu moyang'anizana ndi Grand Palace Hotel pafupi ndi Mat Career Secondary School. Tiimbireni foni pa nambala iyi 0885 234 259. Northern Hospitality, hospitality redefined. Ladies and gentlemen, Yes, sir. mwabwera kuti mudzafune ntchito ya uphadikadi? Yes, sir. Mwabwera kuti mudzafune ntchito ya uphadikadi? Yes, sir. Inetu dzina ndi adimini. Nduri ndani? Admin. Ndani? Admin. Chilichonse chimene ndipange ine mundiyesezere mutani? Mukuva mai? Mukuva bambo? Yes sir. Tikuyamba atati? Yes sir. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Put that. Come on. Come on. Come on. Come on. There go. Online program ya People's Choice masana la mulongo nthawi ya 12:30 ndipo yobwereza imakufikani lachinaye nthawi ya 4:30 madzulo. Admin, People's Choice. MBC, inspiring the nation. Wonani programu ya Raining Corner pakanema wanotsogola kanema wa MBC. Mu programu hii timakubweretsera na atumiki osiyanasiyana omwe amakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo. Tana ndijerekezi. Kuswa kandi matenda. Zimatani Kumbwita. Pamene ndikuwa mbwita vision. Mariani kumbwita. Ukambwita vision zinthu zimakusokonekera. Kumbukirani kuti programu hii imakufikani la mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mammawa ndipo imabwerezedwa lolemba lililonse nthawi ya 11:30 mammawa. Raining Corner. Raining Corner, programu yosintha miyoyo only on MBC. mazuka bwashi Ndadzuka bwino kai. ndazuka bwana lino
abwana ndi achani ayi ndimangofunsa kuti ngadali kwakucherani pa January nthawi ya njala iyi nangobwerera za ndende inu musowa zochita inu pajani nthawi ya njala iyi mufuna kuti tiupaseni kaulenge chaka chake chino Mazuka mai. Ndazuka bwino kayi. Alfe ndazuka bwino. Ziko. Ndikokoza mazuka. Kaya kunyumba kuli banje. Kuli bwino. Uncle Joe rapeza? Uncle Joe? Yes. Abira kuti. Inu simati ndinozawa Uncle Joe? Yeah, ndanzanga komano ngati ndafusa ndekuti mina communication palibe. Because maimbira phone kwamba zuro namba yawo sikupezeka. Inu bwezi lanu lenileni. Ndi bwezi langa. Tita kusawili yose pa phone. Mumakhala mulilimu. So phone ndimene sikugwira. Munthu yosana lindine ndetu kumuyembisa kumibira pa phone sikupezeka. That's why ndabwera kunkuno because I have an agent issue ndi tikamirani. That's why ndabwera kunokoto. Inetu za inu zimandikaikisa. Azukayikisani bwanji. Chifukwa choti mwana amangolankhula izi ndi izi pano wasowa amulondola kuujeni kuikwendeni. Wasowa? Ndesi munauzane? Ndinu mpakana. Inu ndi amene mukuloza mwana wa inu. Ndamuloza mujiranje. Ine ndikamuloze mwana wanu. Ine ngati mafika pasaizi ubwera ku nyumba kusakupempherera mwana uja. Ndipo ineyo ndakhala ndikukwera kukaning'ina kumpempherera mwana amene ujayo. Ndakhala ndikusala chakudya. Chifukwa cha mwana wanu kuti achire. Anachira. Tikutengapo gawo. Talowa mugawo chifukwa cha mwana wanu. Ndemuzina kuti ndine chiwanda. Anachira. Inu to amayi. Sana chira. Amayi. Awatu ali ndikachiwanda amayi. Ndifuna so ndizimva za inu. Inu kungokuonani ndikachiwanda kale. Inu kachiwanda kenikeni aka. Mwati tufuna tikasamuse kachiwanda kameneka. Ine kofunika tikasamuse kachiwanda kameneka. Apango inu. Inu. Mwana wanga musevere sikie. Koma ni matembelero kwa. Processing. Sama pangati. Mana kodi wapire no sama. Mana kodi wachani. Sima pangati. Ampeperera kangati mwana wai. Sisi mate inu. Kabiri katatu. Matenda ama roho kama usimamo. Kama kuja choka kama choka muno. Ndio ndio basi. Sawa ndio kwa. Sipindani. Nipita. khalani nawo mugulu la anthu omwe akupindula ndi Northern Hospitality. Ife Northern Hospitality ndi akadaulo popereka maphunziro apamwamba a hospitality management. Siziliranso zochuluka ngati muli ndi MSCE kapena JCE ndi kuti mwayi wophunzira ku Northern Hospitality watheka. Fees ndi 300,000 kwacha pa miyezi 6 yomwe mumaloledwa kupereka kawiri. Ndipo miyezi iwiri ndi ya mkalasi, miyezi inayi ndi ya ma-attachments omwe sukuluyi imafuna yokha. Ku Northern Hospitality mukaphunzira za food production, accommodation, front office, komanso food and beverage services. Sukuluyi ndiyovomerezeka ndi activator ndipo mukamaliza mumalandira certificate. Tipezeni lero a Northern Hospitality ku Mzuzu moyang'anisana ndi Grand Palace Hotel pafupi ndi Mat Career Secondary School. Timbireni foni pa nambala iyi 0885 234 259. Northern Hospitality. Hospitality redefined. No,
Ladies and gentlemen. Yes, sir. Yes, sir. Mwabwera kuti mudzafune ntchito ya uphatikizi. Yes, sir. Mwabwera kuti mudzafune ntchito ya uphatikizi. Yes, sir. Inetu dzina ndi adimini. Nduri ndani? Admin. Ndani? Admin. Chilichonse chimene ndipange ine mundiyesesere mutani? Yes. Mukuva amayi? Mukuva bambo? Yes, sir. Tikuyamba atati? Yes, sir. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Come on. Okay. There go. Online program ya People's Choice masana la mulungu nthawi ya 12:30 ndipo yobwereza imakufikani lachinaye nthawi ya 4:30 madzulo. Adimini, People's Choice. MBC, inspiring the nation. Onani programu ya Raining Corner pakanema wanotsogola kanema wa MBC. Mu programu iyi timakubweretsera na atumiki osiyanasiyana omwe amakamba nkhani zosiyanasiyana zokhudza miyoyo. Tana ndijerekezi. Kuswa kandi matenda. Zimatani kumbwita. Pamene ndikuwa mbwita vision. Mareyani kumbwita. Ukambwita vision zezima kusokonekera. Kumbukirani kuti programu iyi imakufikani la mulungu lililonse nthawi ya 6:30 mammawa ndipo imabwerezedwa lolemba lililonse nthawi ya 11:30 mammawa. Raining Corner, programu yosintha miyoyo only on MBC. Mapasiro hii yachedwa basi. Just watch Prophet. Without deserve. We're going to see Mama and Pasiro mene mafunika iberezana. Yachedwa kwambiri. Muntu chakumbikwenya ngati chema chini. Muntu usiku saizi wokwenya dodo njisi. zimachitika koko. Osa sikingira. Makala ni nyama ina mongoneka. So musika mugamoto uyali mugamoto nda ndanzanga chikukhuza ndija azikundikhuza because ya part of you ndinamiza kuti untumizira ndirama tangopanga zinthu zako zija osanditumizira ifa chani ukupusisa ineyo. So the promise was made yesterday kuti ndikutumizira ndikufunsa upusisa ineyo nanena kuti zoti ine ndoyaluka ndose ayima zoti ine ndoyaluka Man of God ndinanena kuti nkhosa iyi iwe ndiyopangako pang'ono ndio sochera komano iwe takhala komano you see zimene unena ndinanena iweyo zanga umaona ngati zaulere ena ozalipira undipanga maoda zinthuzo maoda wafika saizi imene pita kwapeza anthu amene uzikatanga zaulere ndizikakopani you're coming kwene bwa. Okay, you are majana. Okay, ababanga nawo zinthu zakozo? Yeah, koma ababanga nawo zinthu zakozo. Challenge. What challenge message? Sindi challenge zanga. Iwe usawaba. Iwe umaja. Ase. Awo samaja nawo. Ndiye uzironi kwenye choncho ase. Yes. I've been there for you. Yes, bese ufuna uzindipusisa. I've been there for you. Just say and say aziti was. Ine ndo yaluka mpanga. Unashoshala kwika. Ine ndo yaluka. Zima abanga nawo zaulere. Man of God. Tipanga jonchi. I will transfer the money mazulu ndikafika kunyumba. Usandipusisa. That's no solution. Ndipanga banji pano.
ndikutumizira mazulo Iwe. ndikafika kunyumba ndikutumizira I'll transfer the money. I have your account number. Ndikutumizira. Mwatumizire ndama. Okay. By 5 o'clock. By 5 o'clock akutumizira. Hapo tumizira by 5. Ine cash ndiribe ndakamutenga ni cash pano ndiribe. Cash pano. Zona ukana zipende kusasa sasa. Ndakana kupanga ma promises ambiri. Ina uzwalibira inaye. So ina gati. What do you mean by ina? Zayo ndi maziwa gai. So that's mean zwa hii. So ineyo ndikuona ngati kuti apa tifuta. Let me just get your money. Mano kutenga njani kama mwapasi madam. Chukua baba mpanga zo yaruka. Muone antangu yanga na mtauni. Ndeo kutawa? Iwe. Madam. Yeah. Musieni muntu wa mulungu akanena chonje. Ndeti ma million pamene popo. Iwe dasa jambo yako. Tadiyo kutadiyo. Dasa jambo yako. Aso. Mande busa inayo tithana inuyo. Asa.